Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membuat tutorial kembali bagaimana sih cara kita memberikan efek suara pada slide PowerPoint kita. Nah, mungkin teman-teman pernah mengikuti seminar atau pernah mengikuti presentasi, pernah melihat ada presentasi di PowerPoint menggunakan efek suara ya atau musiknya. Nah, bagaimana sih cara memberikan efek tersebut? Itu mudah banget caranya. Mungkin bagi teman-teman yang mau membuat presentasi di PowerPoint dan mau memberikan efeknya yang belum tahu, ini caranya itu simpel banget. Nah, jadi langsung saja kita praktekkan. Dan sebelum kita lanjutkan, bagi yang baru mampir di channel Putra Bungsu, silahkan dukung channel ini dengan mudah. Tekan tombol subscribe di bawah video ini dan jangan lupa aktifkan loncengnya agar mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari channel Putra Bungsu. Langsung saja kita praktekkan. Nah, jadi saya contohkan adalah presentasinya ini. Nah, ini presentasinya. Nah, ini coba saya slideshow dulu. Ini belum saya berikan efek suaranya. Ini belum ada suaranya. Nah, sekarang mau kita beri efek suaranya. Saya kembalikan dulu. Nah, caranya adalah yang pertama kita siapkan dulu suaranya atau musiknya ya. Nah, kita pilih di slide pertama. Nah, ini saya taruh bawah dulu. Dipilih di slide pertama. Sebenarnya sih bebas ya teman-teman ya, mau diletakkan di slide berapa aja, disesuaikan saja. Nah, saya contohkan di slide pertama. Kemudian selanjutnya setelah kita siapkan musiknya atau suaranya, klik menu insert ya, klik menu insert, kemudian di sini pilih audio ya. Nah, pilih audio, kemudian audio from file. Nah, ini dia nih ya. Jadi ini yang sudah saya siapkan. Di sini saya contohkan menggunakan musik ya. Nah, kemudian setelah dipilih musiknya, kemudian insert. Nah, jadi tampilannya adalah seperti ini ya tampilannya. Ini terserah mau diletak di mana. Nah, ya boleh. Nah, ini mau di atas mau di bawah boleh. Saya contohkan aja di sini. Nah, di sini kita kalau bawaannya biasanya ini manual. Kita klik dulu baru suaranya keluar. Saya contohkan seperti ini. Saya slideshow. Nah, ini. Nah, jadi kita klik dulu di sini. Ya, klik di sini baru musiknya akan keluar ya. Saya contohkan, saya klik. Jadi saya matikan lagi, saya kembalikan lagi. Ketika kita ingin otomatis sendiri, begitu presentasi kita di slideshow kan, itu musiknya akan otomatis sendiri memutar. Caranya bagaimana? Pengaturannya adalah di sini. Jadi diaktifkan dulu untuk soundnya atau musik yang kita masukkan tadi. Kemudian pilih di sini playback. Nah, di sini. Kemudian ada di sini start. Nah, ini dan pilihannya. Kalau yang tadi pilihannya ini on click. Jadi ketika kita slideshow kan berarti manual, kita klik musiknya maka suaranya akan keluar ya. Nah, kalau yang otomatis itu yang ini. Saya contohkan dulu ya. Nah, seperti ini. Kemudian kita slideshow kan lagi. Tekan F5 di keyboard ya, atau yang ini. Kita pilih set slideshow. Nah, maka musiknya otomatis keluar ya. Nah, ketika kita pilih slide berikutnya, itu yang slide pertama, karena kita meletakkan di slide pertama itu musiknya, maka di slide berikutnya itu tidak ada, akan otomatis di stop. Nah, bagaimana solusinya supaya keseluruhan? Ya, jadi caranya adalah begini. Kita kembali lagi ke slide 1, kita pilih musiknya, kita pilih ke playback, kemudian yang ini, yang start ini ya, pilih yang ini. Play across slide yang ini ya. Jadi akan otomatis keseluruhan slide ada suaranya ya, atau ada musiknya sesuai dengan durasi musiknya tersebut. Jadi teman-teman bisa perkirakan kalau mau mengisi suaranya di keseluruhan slide ya, itu disesuaikan dengan kira-kira durasinya mau berapa menit. Jadi sesuaikan dengan musiknya ini. Nah, ini buat teman-teman ini cocok bagi teman-teman mungkin yang mau presentasi menggunakan PowerPoint ya, sebelum memulai presentasi atau lagi menunggu peserta. Bagi teman-teman yang membuat profilnya ya, profil
suatu kegiatan misalnya menggunakan PowerPoint. Nah, sebelum presentasi itu dimulai, nah cara ini bisa digunakan pengganti dari video. Nah, jadi kita coba slideshow ya. Nah, baik, mungkin sampai di sini dulu untuk tutorial kali ini. Mudah-mudahan video yang sederhana ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.